Hai ka ingat lé. Tapi tateupeue beuh, ata nyang ka teutuwoe-tuwoe nyan, nyan mandum ka lheueh geucatat lé malaikat. Seuntai kata nyang taucapkan teucatat lam buku malaikat. Singoh tanggong jaweueb mandum, tanyong mandum. Maka oleh karenanya, alangkah bahagia, alangkah beruntung di saat geutanyoe beutôi tajalani keuhidupan nyoe, yaitu keuhidupan nyang geutanyoe jalani adalah jalan ureuëng nyang beriman. Sehingga Allah lam Al-Quran neupeuingat, "Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Soe nyang ingkari Rasul, han geutem ikuti peue nyang neuarahkan lé Rasul, seuteulah jeulaih ka na peutunyok, ka lheueh neubi iéleumé, lagée nyoe neupeurunoe lé Rasul, lé Nabi. Lagée nyoe neupeurunoe lam agama, teutapi teutap membelakangi agama, tidak mau peduli, ingin udeb lagée heuet droe ju lagée mau sendiri. Padahai peutunjuk ka lheueh jeulaih ka na. "Wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin," dan mengikuti jalan nyang hana sesuai ngon jalan ureuëng meuiman. "Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Nyan akan neupeusisat lé Allah. Akan neugiring laju keu jalan sesat nyan lé Allah. Meusambong-sambong. Sehingga, "Wa nuslihi jahannama," kamoe giring u neuraka Jahannam. "Wa sa'at masira," dan seubrok-brok teumpat adalah neuraka Jahannam. Pakon trok u neuraka Jahannam? Karena peurjalanan udeb nyang geutanyoe jalani kon lagée peurjalanan udeb ureuëng nyang beuiman nyang ka lheueh neupeurunoe lé Rasulullah keupada para sahabat, neuwarisi keupada ulama. Jalan taudeb nyang paleng gét adalah jalan ureuëng beuiman. Untuk tateupeue jalan ureuëng beuiman nyan, bék sampai jalan sesat. Maka Rasulullah neupeugah, "Singoh akan cibre umat lôn 72 peuti, 73 keulompok. Mandum-mandum sesat, kon ateueh jalan ureuëng beuiman, keucuali saboh, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah." Toh keulompok Ahlus Sunnah wal Jamaah? Keulompok Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah ureuëng nyang bisa memastikan di dalam geujalani keuhidupan nyoe seusuai lagée neupeurunoe lé Nabi dan seusuai lagée peue nyang ka neupeubuet lé para sahabat. "Ma ana alaihi wa ashabi." Peue nyang ka lheueh lôn peurunoe, nyang lagée takalon lôn peubuet, dan peue nyang ka neupeubuet lé para sahabat. Nyoe kheun ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bék sampai geutanyoe beuteuntangan deungon peue nyang ka neupeurunoe lé Nabi. Bék sampai beuteuntangan peue nyang ka neupeubuet lé sahabat, nyang sahabat nyan adalah ureuëng nyang langsong neudidik lé Nabi buet droe keudroe. Maka, khusus jih geutanyoe hinoe di Aceh, nyang umum jih bermazhab Syafi'i, untuk geupastikan bahwa beutôi-beutôi geutanyoe nyang tateurimong nyoe dari para sahabat, nyang sahabat nyan dari Rasulullah, maka trok ileumèe geujaga that silsilah turonan ileumèe. Bèk sampai ileumèe kon dari Rasulullah. Sehingga tiep ureueng meugurèe harus geupastikan gurèe geuh nyan beumeusambong-sambong keudéh beutrok bak Rasulullah. Tanyoe nyang mazhab Syafi'i, gurèe nyoe beumeusambong sampai meugurèe keudéh bak Syafi'i, dan Syafi'i nyoe jeulaih gurèe sampai trok keudéh bak Rasulullah. Bèk salah turonan ileumèe. Maka nyoe kheueh nyang seulalu tapeurtahankan. Apalagi uroe nyoe ureueng meuileumèe hana jeulaih lé gurèe. Trok tamita ileumèe bak YouTube, tamita ileumèe bak Google. Hana jeulaih soe gurèe nyan, pat sumber. Meunyoe geutanyoe hana muphom, salah-salah. Salah-salah roh tacok ajaran sesat. Roh tateurimong peumikiran sesat. Bak tabaca-baca ata nyan. Kareuna hana jeulaih gurèe. Ureueng nyang ka na ileumèe, nyang ka sép ileumèe, mungkin adak geubaca ka geuturi teuh nyang beutôi, teuh nyang salah. Tapi meunyoe dari kosong keunan tajak meugurèe, roh meurumpok gurèe Iblih ka sesat. Hana jeulaih keuturonan. Ileumèe beujeulaih turonan jih. Sabab lagèe ureueng pih, ureueng pih beujeulaih keuturonan. Sabab nyoe ureueng hana jeulaih keuturonan, nyoe basa Aceh peue geukheun. Nyoe hana jeulaih turonan, keuturonan. Lam jaja. Lam jaja. Nyan basa Aceh. Lôn nyoe takheun-kheun ram jadah, tapi hana muphom makna ram jadah. Makna ram jadah, keuturonan jih hana jeulaih. Ileumèe meunan cit, meunyoe hana jeulaih turonan jih sampai trok bak Rasulullah, nyan peue ileumèe keuh? Peue ileumèe? Oh, peue neukheun laju. Meunyoe ureueng hana jeulaih turonan, kheun peue? Ram jadah, meunyoe ileumèe hana jeulaih turonan jih, nyan cit takheun, paih na. Cocok nyang takheun. Pokok jih harôh pasti. Uroe nyoe, nyoe geutanyoe udép lam saboh jameun. Informasi apapun gampang tateumé. Han tatuho sè, ho nyang tajak jeuet, teutapi untuk teumé informasi gampang. Uroe nyoe teknologi telekomunikasi nyang ka luar biasa. Sehingga meunyoe ureueng sisat, gampang sisat. Ureueng salah, gampang salah. Maka harôh jeulaih ileumèe nyoe beuna gurèe. Ibarat uroe nyoe, meunyoe tajak uroe nyoe bak jalan jai that simpang, leupah jai jalan. Kon saboh. Meunyoe kon saboh nyoe gampang jai sisat. Meunyoe hana soe peutunyok, meunyoe hana GPS. Dan neujak keunoe rhot keudéh, peureulèe nyoe trok tujuan, tapi rhot ho laén. Pakon jai that peusimpangan. Meunan cit uroe nyoe, macam aliran, macam ileumèe trok keunoe, han taturi lé teuh nyang beutôi, teuh nyang salah. Maka geutanyoe tapeugöt pengajian-pengajian nyang lagèe nyoe. Peugöt jamaah, majlis taklim, Sirul Muhtadin, supaya bèk sampai tersesat roh meurumpok ileumèe barat ueh, ileumèe nyang kon-kon nyang hana soe tanggong jaweueb. Alhamdulillah, tanyoe-tanyoe nyoe mandum mantong seumangat tamita ileumèe. Teutapi meunyoe kosong, nyoe akan gampang diisi oleh pemikiran-pemikiran sesat. Mantong harab nyoe droe-droeneuh nyang ka mantong neubi lé Allah seumangat keu ileumèe, mantong teupeungaruh ngon ileumèe, teupeungaruh deungon ibadah. Bék meumada ngon teupeungaruh droe mantong. Cobalah mempengaruhi nyang laén, syedara-syedara geutanyoe nyang gohlom trok beurita, nyang gohlom soe peungaruhi. Tanyoe nyoe beujeuet keu pasukan ureuëng nyang prang keujahilan. Ka hana taseumeubeuet droe teuh, tajak ureuëng laén. Uyak beuet. Beujeuet keu agen, ulôn bah sabe tanyoe tameuagen. Na pahala tanyoe tameuagen nyan. Tanyoe taseumeubeuet tan, tapi ka na pahala. Bak tayue-yue gob pakat-pakat ureuëng laén. Tanyoe nyoe manusia biasa. Taakui mantong, le salah deungon Allah Taala. Macam na dosa deungon Allah Taala. Untuk tabayeue dosa nyan deungon amal keubaikan nyang seuleu-leu mungken. Man tapeubuet amal keubaikan sidroe teuh, keukuatan sidroe teuh nyoe leumoh. Kiban cit tameuagen, tapakat ureuëng laén. Ureuëng-ureuëng nyang hana galak keu beuet, tapakat. Nyan singoh geuhnyan geujak mita iéleumé pahala keu geutanyoe, lagée neubi pahala keu geuhnyan. Dek na laba meunyoe apabila na ureuëng 100 droe jak beuet gara-gara geutanyoe dan jibeuramal gara-gara geutanyoe. Kibayangkan pahala tareumpok. Mah na galak meunan. Nyang keuh bék neuiem. Bék taiem. Peue taiem, tapakat laju. Hai laju lé tapakat, hai tem, ka keuh hai tem, nyang tem-tem macam. Nyang bék cok sibulan, ka lheueh ayah lôn pakat hai tem. Pakat laén lom. Pakat lom ukeue, kadang uroe nyoe tapeugah hai tem, singoh ka item. Kadang peue lé uroe nyoe hana mangat teumon bu hai deungoe haba geutanyoe. Até tapeugah singoh ka ideungoe. Sikureueng-kureueng itu na pahala peugah. Karena pahala jariah jih beuramal gara-gara dia peurintah, dan nyoe pakat, tapi tamupakat mantong bak keubaikan, dipatéh atau hana dipatéh, geutanyoe ka kana pahala. Pahala jak ureuëng keupada keubaikan. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Hana keubaikan bak berbicara antar sesama manusia. Hana keubaikan bak peugah haba. Illa, keucuali barô na keubaikan. Na manfaat, na pahala. Illa man amara bi shadaqatin. Ureuëng nyang peurintah ureuëng laén untuk beuseudeukah. Au ma'rufin, atau geupeurintah ureuëng laén untuk peubuet ma'ruf, keubaikan. Au islahin bainan nas, atau geumeututoe untuk memperbaiki antar manusia. Nyan neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an. Bak meututoe nyan beupahla. Syarat jih tutoe nyang meungajak ureuëng laén keupada keubaikan. Kita peugah haba, nyoe duek-duek peugah haba. Pajan barô na pahla duek-duek peugah haba? Amara bi shadaqatin. Peurintah ureuëng laén tu hai jak tameuseudeukah, jak tasumbang bak teumpat keubaikan nyoe, tajak ureuëng nyang meunyumbang, untuk beuramal. Nyan ka na pahala. Tanyoe droe teuh hana peue tajok, tapi tajak ureuëng laén. Nyan ka beupahla. Nyang bék meunoe jih seubalek jih, gob keuneuk peubuet keubaikan, tajak tham lé geutanyoe. Peue ka jok, ha? Rugoe mantong. Nyoe droe-droe han bajok. Nyan tutoe. Gob na ingin keuneuk seumangat peubuet keubaikan, até jih tutoe geutanyoe rhot hana jadeh. Nyan cukôp brok tutoe. Nyan neutuléh lé malaikat lagée nyan tutoe. Dumna ya peugah bak beuet Sirajul Muhtadin, nyang lakée seudeukah lé 2000. Ubeuet nyang péng seudeukah. Hai peurintah ureuëng meuseudeukah, hana gét keupeue teuham itée. Padahai Allah geupeugah, na keubaikan bak tajak ureuëng beuseudeukah. Boh soe keuneuk jak peungeut ureuëng laén péng 2000 nyan. Oh, takeudi bit na ureuëng keuneuk peungeut. Nyang meudosa ureuëng seumeungeut nyan, nyang ureuëng meuseudeukah teutap na pahala. Keupeue tapike teuma droe na pahala habéh lé. Keu masalah gob meudosa nyang urusan gob. Nyan sibrok-brok jih lagée nyan. Tapi selalu apabila geutanyoe mengajak ureuëng laén untuk beramal kebaikan, nyan geutanyoe berpahala. Pertama, geutanyoe ya ajak ureuëng laén meuseudeukah, tanyoe na pahala. Óh lheueh nyan ureuëng nyang meuseudeukah nyoe bermacam kebaikan akan geurumpok gara-gara geubeuseudeukah. Han beuruntung. Han. Fadilah seudeukah nyoe leupah jai. Seudeukah nyoe rot keu teudapat bala. Seudeukah nyoe jeuet keu peutamah panyang umu. Macam keubeurkatan-keubeurkatan. Jadi kalon ureuëng, pakon udeb susah? Pakon udeb meumasalah? Até tapeuriksa na sifeuet kriet bagaih nyan. Memang geuhnyan udeb hana sapeue na. Meunyoe tapeuriksa na seubab-seubab nyang meubuat geuhnyan susah. Toh, kriet. Han geutem berbuat kebaikan keu ureuëng laén. Maka watée tameututoe, tutoe nyang gét peurintah ureuëng pada mara bisadaqati. Nyan soe peugah lagée nyan? Allah. Hana beutôi Allah peugah. Nyang bri raseuki geutanyoe soe? Nyang peugét tanyoe Allah, nyang peugét syeuruga, peugét neuraka Allah. Allah neupeurintah atra nyan, nyan untuk keubaikan geutanyoe. Na deungoe undang? Deungoe beugét. Nyang keudua, au ma'rufin. Barô na keubaikan, watée geutanyoe tapeugah haba, pastikan bahwa tutoe-tutoe geutanyoe nyoe menggiring orang kepada ma'ruf. Watée tapeugah haba, membuat ureuëng nyang hana reuncana ineuk peubuet keubaikan, ka roh ipeubuet. Nyang hana teuingat keupada keubaikan, ka teuingat. Nyang beurokon hana seumangat, ka meutamah seumangat. Tutoe-tutoe nyan tapeuteubiet. Bék sampai watée tanyoe meututoe ipeubuet keujahatan lé gob. Lheueh tameututoe lé geutanyoe bak sidroe peurumoh, ka imeupaké ngon lakoe. Lheueh tameututoe lé geutanyoe bak sidroe lakoe, ka paké ngon peurumoh. Gara-gara tutoe geutanyoe anco rumoh tangga gob. Na ma'ruf nyan? Geutanyoe nyang keu nyan leupah galak tapeugah keu nyan. Ha, trok ureuëng hai na peue na geuteupeue, na geuteupeue lakoe kah peue ipeubuet. Ya, ka geupeugah. Dia bak ureuëng agam, na geuteupeue peue ipeubuet peurumoh kah. Dia na ka teuntong dua hari di rumoh tu. Ka karu dudoe sampai kadang-kadang rot keu ciré ceueng bayeue ngon aneuk-aneuk gara tutoe-tutoe sikrek nyang peuteubiet. Tutoe-tutoe jahat tanpa teurasa. Maka neupeugah hana keubaikan lé Allah, keucuali apabila tameututoe nyan peurintah beuseudeukah atawa peurintah pada ma'ruf, au islahin bainan nas, atawa tutoe nyang geutanyoe meututoe nyoe membuat terperbaiki hubungan antar sesama manusia. Hana timbul peucah beulah, hana gadôh keusatuan, maka deungon tutoe geutanyoe nyan meutamah keusatuan ureuëng laén, meutamah meuhubungan silaturahmi, nyan barô na keubaikan tutoe. Meunyoe kon meunan, im mantong. Maka Rasulullah neupeugah lam hadis, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Katakanlah yang baik. Kalau tidak ada yang baik, falyasmut, diam. Iem aja. Iem keudroe. Meunyoe na nyang gét-gét, baru tameututoe. Meunyoe hana gét, lebih baik diam. Iem. Ha, iem. Ya, nyang keu bak iem. Nyan teuh hawa keuneuk upat gob nyan. Nyan lagée grah ureuëng lam uroe tarék watée puasa hana pajoh saweue. Leubeh bak nyan grah. Meunyoe gohlom tameututoe takheun keu gob hana mangat asoe. Nyan seubeuna jih nyan kon jalan ureuëng meuiman lagée nyan. Ureuëng beriman kon lagée nyan. Sehingga Allah neupeugah, "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Soe nyang tem beusikap lagée nyan, geumeututoe geuajak ureuëng beuseudeukah, geuajak ureuëng keupada makruf, tutoe geuhnyan memperbaiki hubungan antar sesama manusia. Apabila nyan tapeubuet tamita ridha Allah, fasawfa yu'tillahu bihi ajran 'azima. Maka Allah singoh akan neubri pahala nyang besar deungon lhée boh sikap nyan. Mengajak ureuëng pada kebaikan, mengajak ureuëng kepada makruf, tameututoe nyang membuat manusia terperbaiki hubungan, saling meutamah kesatuan dan kekompakan antar sesama ureuëng Islam. Nyoe Allah akan neubalah pahala. Cuman tutoe nyan, kan sabe-sabe jeuet tapeubuet. Nyoe kan? Sabe-sabe jeuet tajak ureuëng meuseudeukah, tajak ureuëng peubuet keubaikan. Hana meucéh ék teuh panggong tadi. Sira taduek-duek ngon-ngon dideh tapakat keubaikan, pakat beuramal. Allah hana sia-siakan buet tanyoe-tanyoe. Nyan neubri pahala, neubalah lé Allah. Jangankan di donya, jangankan di akhirat, kadang di donya akan neubalah lé Allah. Malah le takalon peungalaman-peungalaman. Cerita-cerita ureuëng nyang ka diponis lé dokto, peunyakét geuh nyan han puléh. Peunyakét geuh nyan pasti maté, han mungken puléh. Nyoe 3 buleuen teuk, 6 buleuen teuk droeneuh maté. Teutapi teunyata watée geuh nyan geurubah udeb geuh nyan geubeuramal. Geumeuseudeukah-seudeukah keudroe geupike karab maté. Geupeubuet keubaikan keudroe. Teunyata dudoe hana jadi maté. Nyoe ya. Kon sidroe dua droe, lôn sendiri lôn rumpok. Marah nyang sering lôn cerita. Lôn cerita cit lôn mangat ingat bèk tuwoe. Bahwa na sidroe ureuëng inong Jepang nyang ijak keunoe u Aceh nyang bantu watée tsunami. Dudoe na imè murit saboh pesantren ideh di Banda Aceh, imè keudeh u Jepang. Nyan gobnyan kon ureuëng Islam lom. Pakiban hebat ureuëng mau membantu ureuëng laén neubri lé Allah. Meunyoe u akhirat han meurumpok meunyoe hana iman. Tapi ureuëng kafé sendiri nyang hana iman, meunyoe ipeubuet keubaikan inoe i donya, akan neubalah lé Allah inoe i donya. Akhirat han neubalah, teutap neuraka, karena hana sép syarat, yaitu iman. Jadi awaknyan, gobnyan sakét. Jak bak dokto ideh Jepang. Rata dokto ahli jak geupeugah nyoe han mungken puléh lé. Umu droeneuh paleng teuk 6 buleuen teuk. Dan biasa peue peugah dokto nyan lagée nyan keujadian. Artinya, biet meuninggai. Jadi, gobnyan bak geupike-pike karab meuninggai, nyoe ka hana can lé, nyoe hana lé udeb. Lôn geupike ka kheueh lôn bah beuramal mantong. Harta lôn bah lôn nyang meuseudeukah-seudeukah keu ureueng meuhajat mantong. Karena dasar gobnyan ureueng kaya, geucok harta nyan, geumeuseudeukah-seudeukah keudroe. Pat na ureueng musibah, pat na ureueng nyang bantu, nyang ureueng meuhajat, geujak bantu. Watèe ka han sép harta droe geupakat ngon nyang kaya-kaya, geupeusapat péng lé gobnyan, geubantu-bantu ureueng meuhajat. Karena droe ka nyan, ka na habéh harta. Dudoe, nyang keu nyan buet. Teuga ka jeuet keu biasa nyang geubuet. Trok 6 buleuen hana maté geuh. 7 buleuen pih tan si maté. Ka 8 buleuen tan maté geuh. Dudoe teuijak bak dokto, ya pareksa tahôi dokto. Pakon droe beda that ngon gob hana meuninggai. Lé nyan ék jak-jak lagèe geupeugah teuk, lôn seuteulah droeneuh vonis lôn meuninggai jameun, lôn hana lé lôn pike lé keupada keuhidupan. Ingin lôn berbuat baik keu manusia. Geujak meusaboh nyan. Sampai dudoe watèe tsunami nyoe u Aceh, trok u Aceh geupeusapat péng awak Jepang nyan tu. Terbantu teupah jai keunoe. Sehingga trok bak murid, bak dayah aneuk yatim, bak dayah Tunggul Kayee nyan mé u Jepang. Ya peumaén. Pih nyan peungalaman udép. Inan barô tateupeue lé geutanyoe peue nyang geupeugah lé Nabi, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Seudeukah nyoe tulak bala. Yoh bala. Barô tateupeue makna geupeugah lé Nabi, seudeukah nyoe jeuet keu panyang umu. Barô muphom makna kheun ureueng Aceh jameun, kriet juet padé, soe nyang kriet bagah maté. Oh, meunan makna jih rupa jih. Jadi, tanyoe bèk kriet-kriet. Na kriet tanyoe? Ha? Pajan hana kriet, dia tajak u keudè nyoe. Dia tatamong lam toko bajèe nyan barô hana kriet tu. Dia taeu model bajèe barô nyan ka puléh kriet. Ha, pulo taeu lawét nyoe, kamoe nyang muda-muda nyoe, dia meurubat nyan. Ha, kalon-kalon model nyoe, model jih. Nyoe bina péng awét. Bèk hana kriet meunan. Bak beuramal. Nyoe untuk beuramal, untuk tapeukong agama. Nyoe untuk tapeugöt teumpat ibadah, tapeugöt teumpat beuet. Nyan bèk kriet. Karena kriet nyan menganiaya diri sendiri. Allah neupeugöt makanan keu geutanyoe supaya mangat sehat watèe tapajoh. Nyoe meunan. Nyoe. Watèe tapajoh makanan soe nyang sehat? Droe teuh nyoe, nyoe gob. Allah neupeugöt ubat mangat sehat dari peunyakét. Watèe tapajoh ubat nyang sehat soe? Tanyoe nyang pajoh. Meunan cit Allah neupeugöt sunnah meuseudeukah, beuramal keubaikan. Nyan untuk keubaikan keu soe? Keu geutanyoe nyang peubuet. Na hawa tanyoe beuseumaken baik, hawa geutanyoe beubeuruntung, peubuet peue nyang neuyue lé Allah nyan untuk droe teuh. Han tatem menganiaya diri sendiri. Nyan nyang beutingat keu sabe-sabe. Allah neuyue mita geutanyoe ileumèe. Rasulullah neuyue beujeumot geutanyoe jak mita ileumèe. Pat na teumpat ileumèe taeu tajak tajak mita. Nyan untuk mita tanyan manfaat keu soe? Keu droe teuh. Na hawa keu bahagia droe, na hawa keu seunang droe, peubuet ata neuyue lé Allah, peubuet ata neuyue lé Rasulullah. Kon keupeuntengan untuk Nabi nyan, kon keupeuntengan untuk Allah nyan, keupeuntengan keu droe teuh. Allah neupeugöt racôn, neutam pajoh racôn. Meunyoe tapajoh soe rugoe? Rugoe droe teuh. Ya, bak patéh Allah, pajoh laju. Cuma watèe pajoh peue na rugoe Allah? Rugoe keu droe teuh cit. Meunan cit keubaikan-keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Meunan kheueh ileumèe nyang neupeurintah lé Allah dan Rasulullah untuk tamita. Nyan keuh soe keubaikan untuk droe keuh, maka beuseumangat duek ata nyan. Maka inoe pakriban cara teuh tabeuramal. Dan nyoe tateukeudeh, oh, hana péng. Ngon tutoe tajak ureuëng pada keubaikan. Maka ileumèe nyoe kheueh pakriban cara beutersebar dan beuitamong di dalam dada geutanyoe, nyang bisa meurubah cara geutanyoe seumiké beubeutôi, nyang bisa membentuk sikap dan perilaku geutanyoe. Apabila cara seumiké geutanyoe seusuai ngon ileumèe, sikap ngon perilaku geutanyoe seusuai deungon ileumèe nyang ka neuwarisi lé Rasulullah, cara seumiké nyang beutôi, sikap perilaku keuseuharian tanyoe nyang beutôi, nyoe kheueh jalan ureuëng nyang beriman nyang menyampaikan keu syurga. Bèk meurot tapiké keudroe teuh maséng-maséng. Harôh tanyong keu ileumèe kiban. Watèe na masalah, woe u ileumèe. Watèe na dawa-dawa, payah tatanyong, meurot keu ileumèe pakriban. Na tanyoe i rumoh, nyang jeuet keu peurumoh nyang inong, nyang jeuet keu suami nyang agam, kon biasa teutoe i rumoh. Na biasa dawa i rumoh? Hantom. Oh, hantom. Nyang niet dawa ngon ureuëng laén, nyang le dawa ngon i rumoh, ya. Sehingga takalon ureuëng, kan, teuntang ureuëng laén gèt jadi mandum. Jadi, nyang bak ureuëng agam, teuntang ureuëng inong laén gèt mandum, nyang paleng brok keu peurumoh droe. Ya, ureuëng inong meunan cit. Jadi, ureuëng laén teuntang gèt jadi mandum, nyang paleng brok keu lakoe droe. Sehingga pai geuduek geupeugah brok lakoe. Hana geupeugah ureuëng laén brok. Ureuëng agam meunan cit. Bapak nyang geuduek sang-sang nyang beurigèn keu peurumoh sang-sang ureuëng laén lé gèt that mandum. Watèe tapeurintah, le kadang-kadang, le pih kadang-kadang. Hana beusikap lagèe ileumèe. Beutôi meurot droe maséng-maséng. Sehingga takalon teuh hireuen teuh, droe-droe teuh hireuen teuh. Ilôn sabe lôn peugah, kamoe teungku nyoe habéh muphom masalah ureuëng laén. Sabab teuh masalah teuh na doh tajok jak bak kamoe teungku. Padahai kamoe teungku masalah pih. Droe teuh teungoh takli gob payah tapeuubat. Ada tapeuriksa, toh hana mumat lagèe ileumèe sagai. Meurot kon woe keu ileumèe. Nyoe lé Allah geupeugah geutanyoe geuyue beusyukur, teutapi geutanyoe han mampu meunjadi manusia beusyukur. Nyang item deuh sibrok gob, gèt gob mah item deuh, kan? Keumeunan lé manusia. Manusia nyan meunyoe gobnyan geupeubuet gèt keu gob, leupah gèt ingat. Tapi meunyoe buet gèt gob keu geutanyoe, leupah bagah tuwoe. Nyoe meunan? Kon? Bukon. Ti nyoe. Nyang keudua, meunyoe tapeubuet brok keu gob, kok bagah tuwoe teuh. Meunyoe gob peubuet brok keu geutanyoe, trok ngon maté tinggai. Nyang meunan. Na gèt akai teuh meunan? Hana. Tapi nyan akai geutanyoe, kan, ya? Nyoe buet keubaikan gob, kok bagah tuwoe teuh. Nyoe buet keuburukan gob, trok ngon maté han tuwoe teuh. Tapi meunyoe tapeubuet brok keu gob, langsong tuwoe teuh. Nyan na reuncana pujoe droe lom. Ilôn lôn kheun keu gob beurangkapeue, lôn hana deundam. Nyan bak pujoe droe lom. Nyoe kheun keu gob, peue deundam? Ilôn lôn kheun keu gob, lôn wilayah gob, ilôn meutingat lôn tan. Hana deundam ilôn. Bak peue beutôi droe lom. Leupah meuteue. Padahai nyang hanjeuet tatuwoe apabila geutanyoe na berbuat salah keu gobnyan, bék tatuwoe, harus merasa bersalah sepanjang masa. Tapi meunyoe keubaikan nyang tapeubuet keu gob, nyan harus tatuwoe. Tapi meunyoe keubaikan gob jipeubuet keu geutanyoe, bék tuwoe teuh. Nyan akhlak. Tapi akai nyang kana seubalek bak jih. Bék tapeubuet keubaikan keu gob, trok meumaté taumon-umon. Nyan dah na droe. Hana tinggai. Nyan tutoe-tutoe. Tapi buet peubrok, langsung tuwoe. Nyan sikap manusia. Nyang keu meunan teuk. Padahai lam saboh rumoh tangga, boh rumoh tangga, nyang paleng le peubuet baik keu sidroe istri soe? Soe? Keu bèk ingat keu brok akai ilèe. Ingat gét-gét ilèe. Nyang mita raseuki, nyang beupeutima aneuk soe? Nyoe suami. Ureueng inong nyang paleng berbuat baik keu suami soe? Nyang keu peurumoh kan? Geutagong bu, geurhah bajèe. Tapi nyang deuh si brok sia-sia kan? Nyang beurigen-beurigen nyang keu tinggai, nyang keu nyang tinggai. Nyoe keubaikan ureueng laén sang deuh gét, tapi keubaikan suami hana gét. Nyoe keubaikan ureueng inong laén sang brat that gét, tapi keubaikan peurumoh hana deuh gét. Padahai gob jai keubaikan. Nyoe akibat peue? Hana mampu memiliki hati yang bersyukur. Ulôn lewat nyoe. Habéh cre lakoe ngon peurumoh. Karena persoalan seakan-akan ureueng laén leubeh gét. Deuh, hana deuh keubaikan ureueng laén. Sidroe aneuk han ideungoe lé ureueng chik, ipike gét that agam laén nyan inong. Hai na aneuk inong tu, teubeukawen lé mak ngon yah, ngon pilihan mak ngon yah hai cueng lé. Ijih na bang roi. Ku geuh akai ku perhatian ureueng, kiban perhatian, selalu itanyong, "Sudah makan, Dek?" Ya. Padahai ya ipajoh buet amai bi. Ya, "Sudah tidur, Dek?" Ya, ku geuh abang nyan tanyong sudah tidur. Mana tanyong teumpat ka, hai lam peurata, peurata pat, lam kamba, pat kamba nyan, pat i rumoh, tupo, ata mak ngon yah. Soe bi ata mak ngon yah? Mah na geuh mak ngon yah. Hana leubeh gét ureueng tanyong sudah tidur. Padahai teumpat ata mak yah tu. Agak ureueng laén ka hai deungoe lé mak ngon yah hai. Sudah makan, Dek? Masuk seupôt ka pajoh buet, nyoe tajibi. Ka dayah ngon ma keubi, mai tanyong sudah makan tantang ka gét ureueng laén. Jih mai tanyong-tanyong sudah dah. Sudah makan, sudah minum, sudah tidur, bak teumpat damai bi, dayah ibi, pajoh buet ureueng jih ibi. Sudah mandi, Dek? Ka manoe seupôt, ka manoe ka dayah ngon ma keuti. Keupeue gét jih han tadeungoe yah ngon ma teuh? Iplueng han tadeungoe yah ngon ma, bèk ngon nyan hai dara. La kawin lari teuh. Ka kawin lari. Óh lheueh nyan lagèe keurungkong gunong tujoh teuh hana woe tajok. Ka payah woe bak ma lom. Nyan peue gara-gara? Kan salah cara teumikir. Han deuh keubaikan-keubaikan nyang kana. Meunan cit lakoe ngon peurumoh kadang-kadang hai teupike lé nyoe. Ka gét deuh abang laén, sabab itanyong, "Sudah minum, Dek?" Ya, hai tanyong-tanyong saga. Padahai ya bloe, iya ya mita rezeki lakoe. Iya, ban meutepak, bloe lakoe. Na abang jih, man lakoe ka na hék geulam blang, hana geuteumé teumanyong. Sudah tidur, Dek? Pajan geuteumé teumanyong, wai lakoe. Ya, geubatok geupike nafakah geupuwoe rumoh. Ka gét ureueng tanyong-tanyong jih. Iji pas pangkai pulsa sagai. Ublang hana ijai puwoe rumoh, keu aneuk hana ijai teumike, tapi ka gét abang nyan. Ha, "Dek, di mana, Dek? Hai, Dek, di mana?" Mai lakoe pun tanyong malam teuka geuteupeue ka geududuk di rumoh. Hai, mengapa ni? Nah, suami lôn hana perhatian sagai, apa ni, nah? Hampa hana bereh. Nyan ka pajoh ka ue keu soe mita. Ka inan tragedi rumoh tangga, mai kamoe teungku muphom. Ada terus masalah tu daripada tadi nyan masalah. Seakan-akan nafkah nyang geubi nyan nyang geupeugah lé Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu," nyan hana muphom lé. Neubi keulebihan keu sidroe ureuëng agam jeuet keu peumimpin rumoh tangga. Neuposisi sibagai peumimpin, lé nyan wajéb nafakah ateueh ureuëng agam. Gadôh ata nyan mandum. Nyoe keuh bahaya lawét nyoe kareuna na ata nyan. Na ata nyan bak na, na. Cukée-cukée nyan. Habéh kacau ureuëng bina tu. Ka jeuet soe dia beuet-beuet upane meunan nyoe nyang laén-laén dia peugah. Kan? Nyoe kata beuet upane. Arti jih peue nyang peureulée? Ha. Meunyoe taikuti perasaan tanpa ilmu, selalu akan tersesat karena geutanyoe dikuasai oleh nafsu. Tapi nyang beutôi pakriban cara, kembalilah kepada Allah dan Rasul. Peue nyang ka neubi ileumé na ateueh lé Allah, lagée nyan mantong nyang ka beutôi. Meunyoe tapike keudroe teusalah. Meunyoe hana teutuai ngon ileumé. Nyoe lam donya lawét nyoe, apabila hana kong tamumat bak ileumé nyang neupeurunoe lé Allah dan Rasulullah, akan tersesat dengan bermacam cara, bermacam arus uroe nyoe terjadi lam dunia global. Ha. Maka oleh karenanya, tanyoe nyoe mandum-mandum nyang jamaah sidroe muktadi nyoe, nyoe droeneuh adalah ureuëng nyang ka neubi taufik lé Allah. Di saat ureuëng laén hana galak keu ileumé, mantong neubi keu droeneuh até nyang galak keu ileumé. Nyan beusyukur keu Allah. Hana gampang ata nyan, nyan taufik Allah. Di saat ureuëng laén hana rôh peurhatian keu ileumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, geutanyoe mantong tatép. Walaupun geutanyoe jeuet keu makhluk langka, neupeugah Nabi. Seumoga geutanyoe beurôh lam doa Nabi. Peue doa Nabi? Karena Nabi neupeugah, agama nyoe phon langka, niet ureuëng nyang tem agama, teumike keu agama, nyang jadikan agama keuhidupan. Tapi bak saboh saat singoh agama nyoe akan langka keumbali. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang peureumeun keu agama jeuet makhluk langka, makhluk nyang seudikit. Tapi Nabi dudoe meudoa, "Bahagialah keu ureuëng nyang niet nyoe, nyang tem udeb sunnah lôn di saat manusia laén dipeumaté." Meunyoe boh nyang tem beuet ngon han tem beuet, soe ramé uroe nyoe? Soe ramé? Pasti mantong ramé hana tem, kan? Berarti tanyoe nyang tem-tem nyoe keu nyoe makhluk langka. Makhluk langka, makhluk niet. Meunyoe tapersen, si mantong persen ubit. Tatamong tanyoe lam makhluk niet nyan, keupeue tatamong rôh lam doa na, jeuet keu manusia bahagia. Doa Nabi neuteurimong lé Allah? Neuteurimong. Maka tatamong lam keulompok nyoe geutanyoe mangat rôh lam doa Nabi. Ureuëng nyang tem udeb agama di saat manusia laén "Tuba lil ghuraba'il ladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Bahagialah keu ureuëng nyang langka-langka nyoe teutap geutem udeb sunnah lôn. Itu ileumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, agama nyang neuwarisi lé Rasulullah. Ha, teutap geutem udeb di saat ramé-ramé manusia nyoe, inoe seurangan keu Islam neukalon luar biasa. Dari lam nanggroe Islam, tokoh-tokoh nyang na lam nanggroe Islam seurang Islam. Konspirasi internasional nyang benci keu Islam, seurang Islam. Tapi dia walaupun niet sikrek dua krek, teutap tapeutheun. Meunyoe nyawöng gohlom teubiet lam tuboh, bék dikeue mata geutanyoe dipeuanco agama. Han tatem anco agama, meunyoe mata nyoe mantong teubleuet, nyawöng mantong lam tuboh. Leupah ipreh maté geutanyoe ilée, barô jeuet ibubuet. Walaupun nyan sidroe teuka peutheun, walaupun nyan dua droe, seulama nyawöng mantong lam tuboh, tanyoe ingin beurôh lam keulompok nyang neumeudoa lé Nabi, menjadi manusia yang bahagia. Tetap setia cinta ke agama, walaupun udeb di zaman yang manusia beramai-ramai membenci agama dan bosan ke agama. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.